Mai, mukundiva kodi kwekwe tadzukana. Pepani bambo litulo masomo. Eya, lankhulani ndziva. Mmalankhula zija mayi, lankhula soni. Simakumbuka, eya ndakumbuka. Kodi mesa timacheza paja? Ndineyo? Mwadzinamiza mayi. Mwandinyasa mayi nsakunamizeni. Singamati ndine wado. Mwakunyola ukuthandizani. Nyengweta zanu ndizo, njarani mzipita. Marija, njare nzipita. Koma lero ndiziona. Mukundijogetsa kapena mungonena. Machezano bambo, pena pake. Kakhala nkone serious. Iwe anesi, nkomba siri pasiye. Uwona ngati kuti iwe vula sapato zanga, vula mphere zanga zopusa simfuna. Ndaona mpikisano ochule bongololo mayi, lero lipo nkhuku nchiwala. Thelayo ngwakale, nanga malipinto wabwa, udziwa, ukalankhulaso, mkutseka pakamwa, makofu, pajondidziwa. Koma iwe, basi nedidu, banja la wanasirita ase, iwe to kudzinamiza. Ndili pano phanga, kupangaza iwe, galo chabe iwe. Sikuti sinchoka ato, ndichoka, sikalekale mundifune. Ine, ndesu ndidziwa ato. Nkafuna iweyo ngati akazi atha zona, usova, nkamachoka uku, nsakupezi.